Naidi, borok mwnwi rok wanai tongo. Bebak panthor bai. Ani khale belai tongthokjak. Kaitorno ang manmani bagwi. Chwng belai tongthokjak, tamni hwnba o phung jorao Kaitorno lobnani eba khe ba cha bagan aro thanglaigwi tongo. Ha? Omo da cha bagan. Hallelujah. Belai tongthokjak tei kha srangjak. Obo wngkha Khowai tei cha bagan. Yang digio. Khe obo khe kaisa pukri belai naithothok. Tei mwchangjak wngwi tongkha o pukri. Oro chwng tei srapsa jorani yagulo fellowship khlai lainai. Tei oro chini brother. Tei bahai tongthokjakna? Yes. Yang tei khoroksa brother. Bahai. Yes, belai no kha srangjak, Kaitor chwngno belai beautiful morning o chwngno kaisa jaga phai tongkha, o jaga belai naithothok, Khowai cha bagan. Yes. Chwng oro tabuk fellowship khaina thangwi tongo. Yes, amen. Praise the Lord. Acha, yang khe chini brother Boyar. Hallelujah. Tei chwng obai kheno Kaitorno sabrum brum phung sarwi lob laiwi tei bini mung kuchukni bagwi chwng tongthok lai mang tonglainai, tamni ba tini bo haino hai nainidi o satung, o sal tongthok weather bai kwplwng khe haino hai sal kwtal bai chwngno kwplwng khlaima bagwi tei o jorao chwng bai kheno Kaitorno lob lainai tei tongthok lainai, hai khe tei bini mungno kuchuk khlai lainai. Tei o pukri rok belai no hai mwchangjak. Tei yang chini the body of team ni borok tongo. Tei yang cha bagan, omo wngkha khe nini cha. Eko, nai manna. Belai mwchangjak, tamni ba Kaitor o swngcharno aswk khe hamjakma bagwi bo bebakno naithothok khe swnam baikha. Aboni bagwi mwchangjak wng tongkha bo. Hallelujah. Tei Kaitorno brum brum lobjak. Amen. लिए जिए हम तेरे नाम के लिए जिए हम तेरे नाम के लिए जिए हम तेरे नाम के लिए जिए हम दोबारे मैं गा तू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले तू बड़े मैं गा तू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले यीशुआ। स्तुतियों के बीच में विराजमान प्रभु, तू बड़े और मैं गा तू। स्तुतियों के बीच में विराजमान प्रभु, तू बड़े और मैं गा तू, तू बड़े मैं गा तू। मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले, तू बड़े मैं गा तू। मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले, यीशु। Nini poja Jisuno yaphadi, bo nini bagwi wansugo. Nini wanama Jisuno yaphardi, bo nini bagwi wansugo. Kuchuk kuchuk. Kuchuk kuchuk. Nwng sai de man, Kaitor aswk da hamjakma bagwi. O swngcharno swnamwi rwkha. Bebak dophano swnamwi rwkha. Bini hamjakma o swngcharni manwi bai mungsa bai phano suna kwrwi. Tamni bo aswk khe hamjago. Bini sakni baithang kosol khe nono ano swnamwi tini rwkha. O nokha tei o hayungni bugra tei nono sabrum brum naikolwi twi dulwi chubai tongnai abo Kaitor se. Bo nwng bai sabrum brum tongna muchungjao. Nwng sai de man, bo nono bwswk hamjagwi tong. Bo nini logi no tongna muchungjao. Hallelujah. Nokha tei hayungni bugra. Yes. Naidi Kaitor chwngno jephru swnamnani swkang, boni yak bai khe chwngno swnamnani swkang, saknani swkang, bo samung rok bebak arrange khlai rwbaikha. O hayung no se swkang swnamo. Hallelujah. Tini chwng Wansukthai kwrwi. Naidi, borok mwnwi rok wanai tongo. Bebak panthor bai. Bebak se wanathai kwrwi. Tamni hwnba Kaitor bebak no chini bwskangni bagwi bo bebak no sio. Hallelujah. Aboni bagwi bo bebak no ready khlai tongkha. Yes. Chini bagwi, chini langmani bagwi. Pholani samung chwngno bo yapharkha. Hallelujah. Hallelujah. Aboni bagwi chwng tabuk hambai simi se rwnani. Tamni hwnba Jisu chini langmao rwmani bagwi. Hallelujah. Hallelujah. Hambai nono, o chini Kaitor, Hosanna, Hosanna. Hambai nono, o chini Kaitor, Hosanna, Hosanna. Nokha tei hayungni bugra, lobwi mang tongsina, sapung hopung nono rwchabwi. Nokha tei hayungni bugra. Hallelujah. Yes, hallelujah. Aboni bagwi chwng o swngcharo hayungo chwng bono twi simi se boni mung kuchukni bagwi chwng lobnai. Finally chini cha bagano fellowship paimani yagulo chwng tabuk kiphilai tongo Mare Hatok chini brother Somen songni nogo tei aswk nung se tinini o worship tei bai kheno sabrum brum Kaitorno lobwi tei tongthogwi tongdi. Amen.